Por el nombre, el amor, la sabiduría, el poder, la autoridad y la invencible victoria de mi poderosa presencia, yo soy el amor invencible del fuego sagrado. Yo cargo a través de mi forma física al instante las magníficas actividades invencibles dirigidas desde el santuario del corazón de Amatista, estos potentes rayos de luz cósmica y estas actividades del fuego sagrado. Yo las dirijo a las actividades físicas de la humanidad. Yo mantengo esta invencible llama en acción hasta que la supremacía de la justicia divina se manifieste en todas las cosas en el instante y para siempre. Oh poderoso, I am, yo soy. Amada presencia, I am, yo soy. Humildemente dedico la vida que tú me has dado a realizar tu plan divino para el planeta Tierra y todas las evoluciones que se manifiestan en, a través y alrededor de dicho orbe. Yo invoco a la presencia, I am, yo soy, individualizada de toda inteligencia autoconsciente no ascendida, para que dirija, sostenga y expanda esa porción del plan divino que es su destino particular a través del ser externo, considerando que ha sostenido dicha conciencia a lo largo de las edades. Invoco a los seres libres en Dios, a la hueste cósmica y a la hueste ascendida de luz, arcángeles, arcangelinas, serafines, querubines y a la hueste angélica, para que las dirijan con plenitud de su momentum cósmico acopiado de obediencia amorosa e iluminada a la voluntad de Dios, y lo anclen en los sentimientos, las mentes y los mundos de las evoluciones a las cuales sirvo actualmente. Invoco a los directores de las fuerzas de los elementos para que dirijan la plenitud de su momentum cósmico acopiado de obediencia amorosa e iluminada hacia toda vida elemental que actualmente esté renuente a seguir sirviendo a la humanidad adormecida. En el nombre y por el poder de la presencia de Dios, I am, yo soy, decreto que estoy decidido a que la voluntad de Dios se manifieste ahora, que así sea en su más santo nombre. En el nombre, poder y amor y autoridad de mi presencia de Dios, I am, yo soy, le hablo directamente al corazón de la llama de la liberación. Abre de par en par tus brazos de fuego violeta purificador, perdonador y sanador, y absórbeme dentro de ti, sosteniéndome allí para siempre. Conforma todo mi ser y mi mundo con la sustancia, conciencia y emoción del sentimiento de liberación que tú eres, y permite que las bendiciones de sanación fluyan constantemente desde y a través de mí a toda vida que yo contacte. Permite que tu esencia ígnea sature la atmósfera a mi alrededor por 300 metros a la redonda doquiera que yo vaya, y que tu presencia ejecutora de milagros, de pruebas diarias y tangibles de tu presencia a todos. Amado Arcángel Miguel, envía legiones de ángeles de protección y liberación del Cristo cósmico a que protejan esta llama a mi alrededor, alrededor de mi entero ser y mundo dentro de ella, y usa mi vida y luz al máximo posible en el servicio de la amada liberación por siempre. Conscientemente acepto esto hecho ahora mismo con todo el poder. Amada y magna presencia, I am, yo soy, envuélveme ahora en tu poderoso y mágico tubo de luz electrónica de sustancia luminosa de los maestros ascendidos. Hazlo tan poderoso que ninguna creación humana pueda traspasarlo. Cuida que me mantenga invisible, invencible e invulnerable a toda cosa excepto a tu perfección todopoderosa, infinita y divinamente sensible a ti y a tu perfección divina, amada presencia. Yo soy, y eternamente olvidado de toda creación humana. Amada y magna presencia, yo soy, haz arder a través de mí tu poderosa llama violeta consumidora, el poder purificador del amor divino con su más poderosa y dinámica actividad. Consume la causa, el efecto, el registro y la memoria por siempre de todos los conceptos humanos, deseos y sentimientos en mi ser y mundo, y todo error del cual es responsable mi ser externo. Reemplázalos con la sustancia electrónica de luz, amor, pureza y perfección de los maestros ascendidos, y mantén su dominio por siempre dentro de mí. Amada y magna presencia, yo soy, y gran Sanat Kumara, manténganme a mí y a cada persona, lugar, condición y cosa bajo esta radiación del maestro ascendido San Germán, rodeados con el muro invencible de la llama azul por fuera del tubo de luz como una protección añadida hasta que todos seamos libres en la ascensión. Les damos gracias porque siempre responden a cada una de nuestras invocaciones.
I am, yo soy la llama de la resurrección, destellando la pura luz de Dios. I am, yo soy quien eleva cada átomo ahora. I am, yo soy liberado de todas las sombras. I am, yo soy la luz de la presencia divina. I am, yo soy por siempre libre en mi vida. La preciosa llama de la vida eterna se eleva ahora hacia la victoria. I am, yo soy la llama de la resurrección, destellando la pura luz de Dios. I am, yo soy quien eleva cada átomo ahora. I am, yo soy liberado de todas las sombras. I am, yo soy la luz de la presencia divina. I am, yo soy por siempre libre en mi vida. La preciosa llama de la vida eterna se eleva ahora hacia la victoria. I am, yo soy la llama de la resurrección, destellando la pura luz de Dios. I am, yo soy quien eleva cada átomo ahora. I am, yo soy liberado de todas las sombras. I am, yo soy la luz de la presencia divina. I am, yo soy por siempre libre en mi vida. La preciosa llama de la vida eterna se eleva ahora hacia la victoria. I am, yo soy la luz de la ascensión, fluye libre la victoria aquí, todo lo bueno ganado al fin por toda la eternidad. I am, yo soy luz, desvanecido todo peso en el aire, ahora me elevo con el pleno poder de Dios en el cielo, mi canto de alabanza a todos expreso. Salve, I am, yo soy el Cristo viviente, un ser de amor por siempre, ascendido ahora con el poder de Dios. I am, yo soy un sol resplandeciente. I am, yo soy la luz de la ascensión, fluye libre la victoria aquí, todo lo bueno ganado al fin por toda la eternidad. I am, yo soy luz, desvanecido todo peso en el aire, ahora me elevo con el pleno poder de Dios en el cielo, mi canto de alabanza a todos expreso. Salve, I am, yo soy un Cristo viviente, un ser de amor por siempre, ascendido ahora con el poder de Dios. I am, yo soy un sol resplandeciente. I am, yo soy la luz de la ascensión, fluye libre la victoria aquí, todo lo bueno ganado al fin por toda la eternidad. I am, yo soy luz, desvanecido todo peso en el aire, ahora me elevo con el pleno poder de Dios en el cielo, mi canto de alabanza a todos expreso. Salve, I am, yo soy el Cristo viviente, un ser de amor por siempre, ascendido ahora con el poder de Dios. I am, yo soy un sol resplandeciente. En el nombre de la amada, poderosa y victoriosa presencia de Dios, I am, yo soy en mí, de mí muy amado santo ser crístico, amado Serapis Bey, amado Arcángel Gabriel, amado Ciclopea, gran vigilante silencioso, amado Elohim Pureza, amada poderosa Astrea, amados Godfrey y Lotus Reikin, Guruma, Lanelon, Lady Miriam, Señora María de la Concepción, todo el espíritu de la Gran Hermandad Blanca y la Madre del Mundo, vida elemental, fuego, aire, agua y tierra, yo decreto. Amado Serapis, en el nombre de Dios, I am, yo soy quien pide que el rayo de la pureza se expanda e implora que las sombras dejen de cubrirnos, ahora anhelando que la pureza aparezca. Purifica mi mente de impresiones fugaces, libera mis sentimientos de direcciones impuras, que la memoria guarde el concepto inmaculado y atesore la perla del precepto del Santo Cristo. Oh recuerdo de radiante prodigio que mi mente en ti medite ahora discriminación crística, aparta todo lo que sea inferior al triunfo divino. Libérame de todo engaño, fija mi mente en la percepción pura, escucha oh tú mi invocación, que mi ser crístico se manifieste, oh llama de pureza cósmica desde Luxor, arde a través de mí, despeja por completo todo peso sombrío, hazme ascender ahora a ti.
Amado Serapis, en el nombre de Dios, yo soy quien pide que el rayo de la pureza se expanda e implora que las sombras dejen de cubrirnos, ahora anhelando que la pureza aparezca. Purifica mi mente de impresiones fugaces, libera mis sentimientos de direcciones impuras, que la memoria guarde el concepto inmaculado y atesore la perla del precepto del Santo Cristo. Oh recuerdo de radiante prodigio, que mi mente en ti medite ahora. Discriminación crística, aparta todo lo que sea inferior al triunfo divino. Libérame de todo engaño, fija mi mente en la percepción pura, escucha oh tú mi invocación. Que mi ser crístico se manifieste, oh llama de pureza cósmica, desde Luxor arde a través de mí, despeja por completo todo peso sombrío, hazme ascender ahora a ti. Amado Serapis, en el nombre de Dios, yo soy quien pide que el rayo de la pureza se expanda e implora que las sombras dejen de cubrirnos, ahora anhelando que la pureza aparezca. Purifica mi mente de impresiones fugaces, libera mis sentimientos de direcciones impuras, que la memoria guarde el concepto inmaculado y atesore la perla del precepto del Santo Cristo. Oh recuerdo de radiante prodigio, que mi mente en ti medite ahora. Discriminación crística, aparta todo lo que sea inferior al triunfo divino. Libérame de todo engaño, fija mi mente en la percepción pura. Libérame de todo engaño, fija mi mente en la percepción pura. Libérame de todo engaño, fija mi mente en la percepción pura. Escucha oh tú mi invocación, que mi ser crístico se manifieste. Oh llama de pureza cósmica, desde Luxor arde a través de mí, despeja por completo todo peso sombrío, hazme ascender ahora a ti. En el nombre de la amada, poderosa y victoriosa presencia de Dios, yo soy en mí, de mi amado santo ser crístico, amado Serapis Bey, amada diosa de la pureza, amada reina de la luz, amada diosa de luz, amada Palas Atenea, amada poderosa Astrea, amados Godfrey Lotus Ray King, Lady Miriam, Señora María de la Concepción, Guruma y Lanelo, todo el espíritu de la gran hermandad blanca y la madre del mundo, vida elemental, fuego, aire, agua y tierra, yo decreto. Amado Serapis, oh maestro de amor, saturaros con tu pureza celestial, diosa de la pureza, que tu llama destella a través de nosotros, en el nombre de Dios. Purifica mi mente y manténla libre, purifica mis emociones y que todos sean y que todos vean efectos maravillosos de control divino dirigiendo mi vida hacia su meta. Purifica de toda enfermedad mi cuerpo, purifica mi memoria y mis registros, te lo ruego. Amado Serapis, oh maestro de amor, satúranos con toda la pureza celestial, diosa de la pureza, que tu llama destella a través de nosotros, en el nombre de Dios. Purifica mi mente y manténla libre, purifica mis emociones y que todos vean efectos maravillosos de control divino dirigiendo mi vida hacia su meta. Purifica de toda enfermedad mi cuerpo, purifica mi memoria y mis registros, te lo ruego. Amado Serapis, oh maestro de amor, satúranos con toda la pureza celestial, diosa de la pureza, que tu llama destella a través de nosotros, en el nombre de Dios. Purifica mi mente y manténla libre, purifica mis emociones y que todos vean efectos maravillosos de control divino dirigiendo mi vida hacia su meta. Purifica de toda enfermedad mi cuerpo, purifica mi memoria y mis registros, te lo ruego. Todo lo que am, yo soy, espero serme es dado por la propia mano del amor. Haz que ascienda y libera a todos para ser en perfecta pureza como tú. Purifica mi mente y manténla libre, purifica mis emociones y que todos vean efectos maravillosos de control divino dirigiendo mi vida hacia su meta. Purifica de toda enfermedad mi cuerpo, purifica mi memoria y mis registros, te lo ruego. Todo lo que soy, espero serme es dado por la propia mano del amor, haz que ascienda y libera a todos para ser en perfecta pureza como tú. Purifica mi mente y manténla libre, purifica mis emociones y que todos vean efectos maravillosos de control divino dirigiendo mi vida hacia su meta. Purifica de toda enfermedad mi cuerpo, purifica mi memoria y mis registros, te lo ruego.
Todo lo que soy espero ser me es dado por la propia mano del amor. Haz que ascienda y libera a todos para ser en perfecta pureza como tú. Purifica mi mente y manténla libre. Purifica mis emociones y que todos vean efectos maravillosos de control divino, dirigiendo mi vida hacia su meta. Purifica de toda enfermedad mi cuerpo. Purifica mi memoria y mis registros. Te lo ruego. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, en el nombre de la Madre Divina, yo decreto, I am, yo soy Amatista, I am, yo soy Miguel, I am, yo soy el corazón de Amatista, I am, yo soy el corazón de Amatista. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, por la llama de la Madre Divina, en la bendita María, I am, yo soy el corazón de Amatista, I am, yo soy el corazón de Amatista, I am, yo soy el corazón de Amatista. Todo lo puedo en Cristo, todo me es posible en Dios, puedo vencer y venceré. I am, yo soy el corazón de Amatista, superaré en este día todo obstáculo a la vida abundante manifestada en mí por medio de la palabra viviente que es mi ser crístico, que está en Sanat Kumara y en mis amados mensajeros que sirven conmigo. I am, yo soy el corazón de Amatista, doy mi vida sin reservas a Dios Todopoderoso. Porque con la arcángelina Santa Amatista y el arcángel Miguel, I am, yo soy el corazón de Amatista, I am, yo soy el defensor del Cristo, poniendo todas las cosas bajo mis pies, puedo vencer, I am, yo soy el corazón de Amatista, superaremos todo obstáculo a la juventud del mundo porque estamos decididos, porque nuestras almas están imbuidas de una visión, porque nuestro Dios está con nosotros. Tomamos la matriz completa de San Germán, del Arcángel Zadkiel, de los poderosos Arcturus y Diana, Porcia y Quan Yin, y de Alfa y Omega en el gran sol central como una poderosa esfera azul y lo lanzamos al corazón mismo de la tierra, lo lanzamos al corazón mismo de los fieles en todas partes. I am, yo soy el corazón de Amatista, por la autoridad de Alfa y Omega este mantra rodeará la tierra, saldrá en el nombre de Alfa y Omega, saldrá en el nombre de Godfrey Ray King. Nuestro corazón, voz, alma y determinación divina hacia la pureza quedarán grabados en esta civilización. Nadie la hará retroceder, nadie la distorsionará de ninguna forma. Oh luz de la victoria, oh luz de la presencia viviente del fuego sagrado. Yo digo victoria hasta que sea consumido el anticristo en la economía. Victoria, victoria, victoria. I am, yo soy el corazón de Amatista, convoco a las legiones de los siete arcángeles para la acción protectora de la luz por los siglos de los siglos. I am, yo soy el corazón de Amatista en el nombre del arcángel Miguel. I am, yo soy el corazón de Amatista en el nombre del arcángel Miguel. I am el corazón de Amatista y en el nombre del arcángel Miguel monto la guardia por la juventud del mundo porque estamos decididos
Monto la guardia por la juventud del mundo para defenderla de los enemigos que son la muerte y el infierno, sustancias tóxicas y psicotrópicas, desencarnados y demonios y el conglomerado de la falsa jerarquía de los ángeles caídos de la música discordante, del suicidio y de toda perversión del fuego sagrado de la Madre Divina. I am, yo soy el corazón de amatista, I am, el corazón de amatista, I am, yo soy el corazón de amatista. En el nombre de la Santa Trinidad, nos hacemos cargo de este mundo porque aún nos quedan otros mundos que conquistar. Ofrecemos la energía generada en este ceremonial y sucesión de decretos por todos los decretos cumplidos, los testimonios que muchos hermanos y hermanas de esta fraternidad le han hecho llegar. El aplauso, por supuesto, es para la amada presencia de Dios, I am, yo soy. Nuestro agradecimiento y nuestras alabanzas a la amada presencia de Dios, I am, yo soy en ti y en todos, en toda la humanidad. Nuestro santo ser crístico individualizado en cada uno se ha expandido y continúa en eterna expansión hasta que todos seamos ascendidos y libres. Muchísimas gracias a todos los padrinos, madrinas, benefactores y benefactoras, y continuamos. Gracias, he recibido muchísimos testimonios, y pues, ¿qué más puedo decir? Gloria y alabanzas a la amada presencia de Dios, I am, yo soy. El siguiente decreto que está dentro del ceremonial del rayo blanco se titula Protección de la Cruz de Llama Azul. Amada presencia de Dios, I am, yo soy en nosotros, y amado Arcángel Miguel, te amamos. Envía a tus ángeles con las espadas de llama azul y corta y libéranos, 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 corta y libéranos a todos en el foco central de la jerarquía espiritual en Long Island, a todos los que están bajo esta radiación y especialmente a la generación joven y a sus padres, a nuestros vehículos físicos, etéricos, mentales y emocionales, a nuestras auras, mundos, actividades y asuntos de todo lo que no sea de la luz, en a través y alrededor o dirigido contra nosotros. Corta y libéranos, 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 corta y libéranos de toda línea de fuerza que nos conecte con la imperfección de cualquier tipo, y envía tu llama azul para disolver cada línea de fuerza hasta el final. Pon tu cruz de llama azul frente a nosotros, detrás de nosotros, a cada lado, sobre y bajo nosotros, y séllanos, séllanos, séllanos dentro de tu cruz de llama azul, ahora y por siempre. Así lo decretamos como el más santo nombre de Dios, I am, yo soy. Amada presencia de Dios, I am, yo soy en nosotros, llamado Arcángel Miguel, te amamos. Envía a tus ángeles con las espadas de llama azul
Y corta y libéranos, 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 corta y libéranos. A todos en el foco central de la jerarquía espiritual en Long Island, a todos los que están bajo esta radiación y especialmente a la generación joven y a sus padres, a nuestros vehículos físicos, etéricos, mentales y emocionales, a nuestras auras, mundos, actividades y asuntos, de todo lo que no sea de la luz, en, a través y alrededor o dirigido a nosotros. Corta y libéranos, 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 corta y libéranos. De toda línea de fuerza que nos conecte con la imperfección de cualquier tipo, y envía tu llama azul para disolver cada línea de fuerza hasta el final. Pon tu cruz de llama azul frente a nosotros, detrás de nosotros, a cada lado y sobre y bajo a nosotros. Y séllanos, séllanos, séllanos dentro de tu cruz de llama azul, ahora y por siempre, así lo decretamos, como el más santo nombre de Dios. Yo soy. Amada presencia de Dios, yo soy en nosotros, llamado Arcángel Miguel, te amamos, envía a tus ángeles con las espadas de llama azul. Y corta y libéranos, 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 corta y libéranos. A todos en el foco central de la jerarquía espiritual en Long Island, a todos los que están bajo esta radiación y especialmente a la generación joven y a sus padres, a nuestros vehículos físicos, etéricos, mentales y emocionales, a nuestras auras, mundos, actividades y asuntos, de todo lo que no sea de la luz, en, a través y alrededor o dirigido a nosotros. Corta y libéranos, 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 de toda línea de fuerza que nos conecte con la imperfección de cualquier tipo, y envía tu llama azul para disolver cada línea de fuerza hasta el final. Pon tu cruz de llama azul frente a nosotros, detrás de nosotros, a cada lado, sobre y bajo nosotros, y séllanos, séllanos, séllanos dentro de tu cruz de llama azul, ahora y por siempre. Así lo decretamos, como el más santo nombre de Dios. I am, yo soy. En el nombre, poder y autoridad de la presencia de Dios, I am, yo soy, dentro de mi corazón y dentro de los corazones de toda la humanidad, los invocamos, amado Arcángel Miguel, amado gran ángel de protección, comandante Conrad, y a todas sus legiones de protección, para que nos envuelvan a todos los chelas del Puente a la Libertad y a todos los estudiantes de la luz en todas partes, en su armadura de llama azul. Cárguenla y califíquenla con su pleno momentum cósmico acopiado de fe en Dios. Igualmente les pedimos que intensifiquen, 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 intensifiquen sus poderes de protección alrededor del foco sagrado de Shambhala, nuestros coservidores allí, y de todos los santuarios de luz alrededor de este planeta y de todos los coservidores de estas localidades, sintiendo el poder del primer rayo de Dios, aceptamos el cumplimiento de esta invocación como su más sagrado nombre. I am, yo soy. En el nombre, poder y autoridad de la presencia de Dios, I am, yo soy, dentro de mi corazón y dentro de los corazones de toda la humanidad, los invocamos, amado Arcángel Miguel, amado gran ángel de protección, comandante Conrad, y a todas sus legiones de protección, para que nos envuelvan a todos los chelas del Puente a la Libertad y a todos los estudiantes de luz en todas partes, en su armadura de llama azul. Cárguenla y califíquenla con su pleno momentum cósmico acopiado de fe en Dios. Igualmente les pedimos que intensifiquen, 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 intensifiquen sus poderes de protección alrededor del foco sagrado de Shambhala, nuestros coservidores allí, y de todos los santuarios de luz alrededor de este planeta y de todos los coservidores en esas localidades, sintiendo el poder del primer rayo de Dios, aceptamos el cumplimiento de esta invocación como su más sagrado nombre. I am, yo soy. Thank you.
El siguiente decreto se llama Poderes Purificadores del Fuego Sagrado. Amada presencia de Dios, I am, yo soy, I am, yo soy, I am, yo soy. Poderosa diosa Astrea y tus ángeles del círculo de pureza cósmica, amado arcángel Miguel y tus ilimitadas legiones de la espada ígnea azul, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, dentro de la causa y núcleo de toda efluvia destructiva en, a través y alrededor de nuestro ser y mundo, el planeta Tierra, y libérenlo, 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 libérenlo. Amado Lord Zadkielen, rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. En el nombre de la vida, I am, yo soy, sabemos que esto es llevado a cabo, incluso a la vez que lo pedimos, que así sea. Amada presencia de Dios, I am, yo soy, poderosa Dios Astrea y tus ángeles del círculo de la pureza cósmica, amado arcángel Miguel y tus ilimitadas legiones de la espada ígnea azul, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, dentro de la causa y núcleo de toda efluvia destructiva en, a través y alrededor de mí, de mi entero ser y mundo, el planeta Tierra, y libérenlo, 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 libérenlo. Amado Lord Zadkiel, rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. En el nombre de la vida, yo soy, sabemos que esto es llevado a cabo, incluso a la vez que lo pedimos, que así sea. Amada presencia de Dios, yo soy, amada Dios Astrea y tus ángeles del círculo de la pureza cósmica, amado arcángel Miguel y tus ilimitadas legiones de la espada ígnea azul, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, vengan ahora y enciendan sus corrientes de luz cósmica, dentro de la causa y núcleo de toda efluvia destructiva en, a través y alrededor de mí, de mi entero ser y mundo, el planeta Tierra, y libérenlo, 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 libérenlo. Amado Lord Zadkiel, rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodea ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios.
Rodee ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodee ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodee ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. Rodee ese núcleo con fuego violeta hasta que sea transmutado al deseo de Dios. En el nombre de la vida, yo soy. Sabemos que esto es llevado a cabo incluso a la vez que lo pedimos, que así sea. Y con plena fe acepto conscientemente que esto se manifieste, se manifieste, se manifieste. Y con plena fe acepto conscientemente que esto se manifieste, se manifieste, se manifieste. Y con plena fe acepto conscientemente que esto se manifieste, se manifieste, se manifieste. Aquí y ahora mismo con pleno poder eternamente sostenido, omnipotentemente, siempre activo, siempre expandiéndose y abarcando al mundo hasta que todos hayan ascendido completamente en la luz y sean libres. Amado I am, yo soy. Amado I am, yo soy. Amado I am, yo soy. Amado Padre nuestro, invocamos a los ángeles sagrados que están al servicio de tu trono de gracia para que reciban ahora, a través del corazón de nuestro santo ser crístico, todo el momentum acumulado de nuestra oración. Permite que esta sesión de decretos a San Miguel Arcángel y a la Arcangelina, la Sagrada Santa Matista, se multiplique ahora por el corazón inmaculado de María, por el Sagrado Corazón de Jesús, por el flameante corazón púrpura de San Germán, por el magnánimo corazón del anhelo, el obediente corazón de Godfrey, los corazones puros de Santa Teresa de Lisieux, Lotus Rey King, Lady Miriam, Guruma y Lanelo, y la señora Juana María de la Concepción y de todos los santos ascendidos y los corazones justos, leales, fieles y honrados de todos los santos no ascendidos, en el nombre del Verbo viviente, que nuestras plegarias se recojan en el corazón mismo del Cristo cósmico, Señor Metrella, y que sean selladas en el corazón mismo del Arcángel Miguel y de la Arcangelina, la Sagrada Santa Matista, para su uso en las horas en que seres queridos y portadores de luz necesiten una transfusión inmediata de luz y la protección del capitán de las huestes del Señor. Por tanto, que este depósito de nuestros decretos de luz en vuestro corazón, oh poderoso ángel del fuego sagrado, oh amado Metrella, sea ahora para la curación de las naciones, la protección de los estudiantes de la luz, los testigos fieles y verdaderos y la actividad de los maestros ascendidos en el planeta Tierra. En el nombre de todo el espíritu de la gran hermandad blanca, consagro estos corazones como cálices de la luz del Arcángel Miguel y de la Arcangelina, la Sagrada Santa Matista, y sus decretos dinámicos a través de nosotros. Así está hecho, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo y de la Madre. Amén. Amadísima fraternidad del Santuario del Corazón de Amatista, muchísimas gracias. Como siempre, ha sido un gusto. Querido patriarca Jaime, hermano sacerdote Mía, querida Gloria, querida Mireya, muchísimas gracias. Por aquí están también el hermano sacerdote Francisco, el hermano sacerdote Ezequiel. Muchísimas gracias, Chávez, gracias, saludos a Jacoba. Que tengan excelente noche y hasta mañana.